Je l'ai dit une fois, devant tout le monde, comme on répond à une question qu'on ne comprend pas vraiment. Oui, je suis mariée. C'était simple, presque mécanique. Une case cochée. Une ligne dans le récit qu'on raconte aux autres pour que tout ait l'air rangé. Mais quand on m'a demandé s'il lui était heureux, quelque chose a bloqué. Pas parce que je ne savais pas, au contraire, je savais trop. Mais parce que répondre aurait été comme ouvrir une fenêtre sur une pièce que j'avais fermée à clé depuis longtemps. C'est bizarre comme question, j'ai balbutié. Et là, tout le monde a ri nerveusement, comme on rit pour masquer l'embarras. Je veux qu'il soit heureux. Je le veux de tout mon être. Je le couvre d'un regard, je prépare les dîners qu'il aime, je lui apporte un café sans qu'il le demande. J'essaie d'être la femme qui rend la maison douce, la femme que les gens imaginent quand ils rêvent d'un foyer. Pourtant, quand on me demande s'il est heureux, ma bouche reste sèche, parce que le bonheur n'est pas une chose qu'on peut offrir en emballage. Le bonheur, parfois, c'est une graine qu'on plante en deux, et j'ai l'impression que la nôtre n'a jamais bien poussé. Il est là, physiquement, mais souvent absent d'une autre façon. Le regard perdu sur son téléphone, l'ennui qui plisse ses épaules quand je parle, des silences si longs qu'ils deviennent des murs. Il me sourit parfois, un sourire poli, presque automatique, et je me dis que si je tends la main, il la prendra. Mais la main retombe, et je commence à me demander si ce n'est pas moi qui vis dans une illusion que j'ai construite pour ne pas voir l'effritement. Dans la rue, on me dit « Vous avez l'air heureuse ». Au marché, une voisine complimente mon sourire. Sur les réseaux, mes photos parlent d'un couple solide. Tout est bien ficelé, comme un décor. Mais la vérité qui me tient éveillée la nuit, c'est que je ne sais plus distinguer entre ce que je fais pour lui et ce que je fais pour garder ma propre dignité. Est-ce que je cuisine parce que je veux lui faire plaisir, ou parce que je veux prouver à la ville, à ma mère, à moi-même, que je sais aimer? Parfois je me dis que c'est égoïste de poser la question « Suis-je heureuse ?» Mais je la pose quand même, en secret. Parce que si je ne me le demande pas, qui le fera? Et le paradoxe le plus cruel, c'est que pour le savoir vraiment, il faudrait que lui réponde honnêtement s'il est heureux. Et s'il répondait non, que ferais-je de ce non? Aurais-je la force de le tenir sans vouloir réparer, sans vouloir sauver, sans croire que je peux encore changer quelque chose? Il y a des soirs où je le regarde dormir et je me surprends à l'envier pour sa liberté silencieuse. La liberté de ne pas s'imposer de rôle, de ne pas porter le poids du « et si ». Et je me sens coupable. Coupable d'espérer sa tristesse comme preuve que je ne suis pas la seule à m'y noyer. Coupable d'espérer une rupture qui me libérerait, tout autant que je redoute la solitude qu'elle entraînerait. Les autres ne voient pas ces déchirures discrètes. Ils voient le couple, ils voient la maison, ils voient nos rituels bien rodés. Ils ne voient pas la petite fille que je fus, qui rêvait de voyage, d'un atelier, d'une voix qui compterait au monde. Ils ne voient pas la femme fatiguée de devoir conjurer l'ennui par des attentions qui parfois sonnent creux. Ils ne voient pas la question qui me ronge. Est-ce que le bonheur d'un homme peut justifier l'effacement d'une femme? Alors je mens, doucement. Je réponds « oui », quand on me regarde dans les yeux, parce que mentir est parfois plus simple que confesser que l'on ne sait pas. Parce qu'avouer l'incertitude reviendrait à faire exploser le décor, et je ne sais plus si j'ai la force de reconstruire ensuite. Mentir me protège, pour un temps. Mentir protège les autres de la vérité. Mais surtout, elle me protège de moi-même, de la décision qui viendra peut-être un jour. Si quelqu'un me reposa la question tout à l'heure, est-il heureux? Je dirais peut-être la vérité pour la première fois, je ne sais pas. Et dans ce « je ne sais pas », il y a toute une vie qu'on ne partage pas, tout un amour qui s'est usé à force de vouloir être parfait. Il y a la fatigue, il y a la tendresse qui persiste malgré tout, et il y a cette peur, la peur du vide, la peur de regretter, la peur de n'être plus rien sans l'autre. Alors je continue d'agir, de tenir la maison, d'adresser ces gestes quotidiens qui disent « je t'aime », pas toujours parce que je suis sûre du résultat, mais parce que je n'ai pas encore choisi le contraire. Et peut-être qu'un matin, la question cessera d'être étrange. Peut-être qu'un jour, il sourira vraiment, ou peut-être que je dirai enfin ce que je porte depuis longtemps.
Pour l'instant, je garde mon silence poli, mon sourire arrangé et ma prière muette pour que le bonheur ne se mesure pas seulement à ce qu'on voit.